Programmanın sırasında olacek konuşmak musaafirlerimizlän, angıları katıldılar Balkan gençlerin 2025 festivalinä. Bu festival geçti Türkiye devletindä, bütündän adlanêr Balkan şeherleri işbirlii Edirne platformu, Balkan gençlik buluşmaları 2025. Bu festivalä katıldı Kongazda çalışan Süleyman Demirel adına Moldotürk liţeyin üürenicileri üüredicilärlän. İlk grupa artık gitti. Bu temaya biz vardır geçän yılda konuştuk. Çünkü bölä bir praktika var, gezileri bu liţey kendi üürenicilerinä Edirne, Türkiye devletinä geliştirer, hem dä yaz vakıdında verer uşakları türlü uurlarda bilgilerini kaaviletsinnär, zenginnetsinnär, ilerletsinnär. Bizimnän birliktä şindi bu gezintinin pay alannarı, üüredici rus dilindä hem literaturasında, Süleyman Demirel adına Moldotürk liţeyindän Mariya Georgievna Stançeva. Sabaa hayır olsun, Mariya Georgievna. Benim üüredicimä büük saygılarlan. Bizimnän birliktä yanımda oturêr Mihail Marinov. Good morning. Bizimnän Elizaveta Çernioglu. Sabaa hayır olsun. Hayır olsun. Hem dä bizimnän birliktä Artöm Tülümen. Bună ziua. Ne gözäl bölä bir güneşli, renkli selemneşmeklär oldular. Angı dildä dä olmasın, saa olasınız, saa olasınız, ani katılêrsınız programamıza. Bu gözäl gezinti için şindi bekleyecäm sizdän dolu-dolu cuvapları, meraklı-meraklı annatmaları. Acaba nelär bu platformada aldınız kendinizä deyni, hem dä nesoy bu gezintinin baş niyetiydi? Alim, Mariya Georgievna, sizä söz verecez. Bizim üüredicilär Moldotürk liţeyin aldılar pay Turţiyada bir pek çok gözäl festivaldä, gençlik festivalindä, Balkan festivali. Festival geçti çok gözäl, pek meraklı. Uşaklar çok aldılar kendinä çok gözäl duyguları. Bu programa taa çok kultura tarafından zenginnetmää uşakların bilgilerini Türkiye kulturası için. Nesoy bütünneşik mi bilgilär aldınız burada, osa üürenmäk niyetiydi? Kultura hem üürenmäk uurunda. Uurunda. O karışmalık bölä, karışma. Aha. Hem bu, hem bu. Programa ekskursiyada nesoydu? Neredä bulundunuz? Sade Edirne kasabasında mı? Nereyi gezdiniz? Nelär gördünüz? Gezdik çok camilerdä, çok ekskursiya oldu. Türkiyenin iki kasabasındaydınız, Edirnedä hem dä İstanbulda. Edirnedä bu platforma kaç devlettän topladı gençleri? 13 devlet Evropadan. Bizi 353 üürenici hem 20 kadar üüredici vardı bizimnän. Çokluktunuz. Dostluk edindiniz mi bu buluşmaklarda? Dostlaştık öbür üürenicilärlän. Albaniya, Bolgariya, Moldova, Karadağ. Turţiya. Турция. Bosniya, Gerţegovina. Bosniya, Gerţegovina. Makedoniya. Makedoniya. Siz dostları angı devletlerdän edindiniz? Kiminnän tanıştınız? Büün baalantılar var mı? Bulgaristan. Taa çok Bulgaristandan. Nedän Bulgaristandan? Dil mi taa yakın? Onnarlan annaşabildiniz mi, osa da taa yakın biri-birinizi mi duydunuz? Taa yakın biri-birimizi duyduk, hem onnar türkçä lafederlär. Türkçä orada az kişi vardı, kim lafedäbiler. Biz çektik kimi fotoları liţeyin sayfasından, angısını internetä erleştirmişsiniz. Şindi onnarı bakacez. Sizdän dä bir komentariy bekleyecäm. Neredäydiniz, neredä fotoları çektiniz, kiminnändiniz? Biz universitettä. Universitettä. Biologiya fakulteti. Это в мечети. Camidä. Ресторан. Te bu Şoppingtä. Şoppingtä, da. Ну, университет. Universitet. Universitet. Лаборатория. Aya Sofiya. Aya Sofiya camisindä. Bu şan İstanbuldaydı, hä? Bu sizin grupa, dooru mu? Da. Grupanızda kaç kişi vardı liţeydä? Bizim grupada 14 kişiydi. 14 üürenci, İki dä üüretmen. Bütündän bu gezidän ne eniliklär kendinizä deyni aldınız? Ne var nicä annadasınız Edirne kasabası için? O çerçevedä ne kadar etiştiräbildiniz görmää bu kasabayı? Edirne kasabası bir üürenici kasabası, neredä yaşêêr üürenicilär. Onnarın orada var bir büük universiteti, var çok fakultet, çok üüredici. Büük universitet, neredä vererlär islää bilgilär. Bilgilär. Bizä yaptılar ekskursiya, gösterdilär fakultetleri, fizik, matematika fakulteti, biologiya fakulteti. Gösterdilär çok interes eksponatlar biologiya fakultetindä, fizika fakultetindä gösterdilär, nesoy onnar kompyuterlerdä işleerlär. Nesoy onnarda var приспособление üürenmää deyni. Kolaylıklar. Bu kolaylıklar sizdä dä var liţeydä. Bän bilerim, ani kabinetlerinizda var lääzımnı tedarlıklar, sorumnu işlär, ekrannar, hepsi priborlar, ne lääzım, hepsicii var, sade üürenin. Михаил, чем отличаются, ну, храмы турецкого народа от храмов гагаузского народа, молдавского народа, православных? У турков нету так называемых икон, которыми они поклоняются. Да, у них есть символы, которые означают счастье, любовь. Вот они как-то им молятся, потом у них, как и у православных, у них есть как сходство, так и отличия. У них, как у турецкой церкви, так и у православной церкви есть престол, алтарь, там, где священнослужитель заходит и как бы проповедует всем. Что впечатлило? Впервые были в мечети? Очень там, как бы, по объёмам большая, даже не верится, что это строили люди и что это как бы сохранилось до нашего времени. Очень впечатлила мечеть Айя София тем, что как бы была сначала русской, то, что там иконы сохранились, и стала османской. Очень красиво было. Не верила, что я там побываю. Türkiyeyä seftä mi gittiniz siz? Нет. Liza? Bän çok kerä bu proektä gittim annemnän. Çok erlerdä gezdik. Edirnedä gezdik çok. Camidä çok kerä gezdim. Her kerä pek gözäl. Nicä ilk sıra giderim. En ii duygular İstanbula açan gittik. Ayasofya gittik. Sora Мрамор moreda, Gallerda gezdik. Aha, teknedä gezindiniz. Gezindik. Ekskursiya, vot, annattı hepsini, ne Açan avtobusta evä gidärdik, yorta Edirneyä, çok gözäl erlär gördüm pençerdän. Çok gözäl. Ne şaştırdı, ne var Türkiyedä, ne yok bizdä Gagauziyada, Moldovada? Deniz. Pek beendilär denizi. Mramor denizä gittik, yıkandılar. Bütün gün geçirdik denizdä. Подружились с многими ребятами из Албании, из Болгарии. Вот. Мне очень это понравилось, как бы коммуницировать с другими странами на английском языке. Это очень круто, потому что никак не применял эти навыки. Ага, то есть вы общались непосредственно на английском языке. Такого рода практика, она вот что даёт вам как учащимся? Стимулирует к обучению? Умение разговаривать очень помогает в том плане, что среда, да, среда общения присутствует, да? Не запинаешься нигде никак, вот как я сейчас. Мне кажется, что они поняли, что как важно знать языки. Потому что вот плохо знали турецкий, не всё понимали. Хорошо знали английский, всё понимали. И поэтому вот мы сделали такой вывод, что без языка это очень тяжело общаться. Нужно учить как можно больше языков, чтобы чувствовать себя свободным человеком в любой среде, где ты находишься. Это общение. Очень много. Они бы общались и больше, но Язык преграда, барьер. Язык преграда. Ola da kolaylık taa bir afta bulsun uşaklar genä biraz eniliklär kendilerinä alaceklar, taa üüreneceklär dilleri dä. Artöm, siz fikirinizdä, üreenizdä ne getirdiniz Türkiyedän? Çok saygılı kişilär vardılar. Üürenicilär saydılar bizi, lafettilär bizimnän, dost olduk onnarlan. Unuttuk sölemää, bizi taa götürdülär ekskursiya, rusça söleyecäm, в строение беспилотников для тушения пожаров, для На военный объект. военных объектов, там лесов. Показали, как строятся эти беспилотники. Байрактары турецкие. Как управляются они через специальные комнаты, специальное оборудование. Нас это очень впечатлило. İlk günü oldu pek gözäl, açtılar bu, da, açılış festivali. Çok kişi toplandılar, dans ettilär. Halk dansları oldu. Halk dansları oldu. Üüredicilär, profesorlar, çok bilgi adamlar, pek gözäl oldu bir açık bu festivali. Sölediniz oyunnar için dä, mutlaka herbir açılışta, kapanışta gözäl kultura programasını da geliştirerlär. Bu alem hererdä var. İki video paycıızını biz dä seçtik liţeyin sayfasından. Onnarı da şindi gösterecez. Bu da meraklı bir tema. Bakacez da sora taa lafedecez. Bizi üürettilär oynamaa türk halk oyunnarını. Çok ii, çok gözäldi. Sora biz dä onnarı üürettik bizim halk oyunnarını. Oyunnarına. Da. İkinci oyunda vardı sınışlar, var nicä sölemää, maymun bütün oyun, angısı bizdä gagauzlarda da geliştirilen. Nicä hora. İlendim, da, dooru. İlendim oynamaa türk oyunnarını. Bän bilerim, ani türk halkın, gagauz, moldovan halkların oyunnarını siz geliştirersiniz sizdä liţeydä dä. Olêr yortular mı? Yortulara hazırlanmak için ölä program var mı? Oyun grupası sizdä çalışêr, var kostümnarınız da. Bu gözäl bir praktika oldu, öteyä dooru hazırlanmak başka yortulara da, angıları liţeydä geçeceklär. Bu çok ii praktika. Bizim okulumuzda var türk halk oyunnarı, moldovan, gagauz. Çok ii praktika oldu. Bu oyunda hepsi aldı pay. Hepsi oynadı. Hepsi üürendi oynamaa. Türk. Hepsi därkän, sizin grupanız mı hepsicini kapladı, osa da hepsi üürenicilär, hepsi katılannar festivale? Salt bizim grupa. Grupalar birär-birär gelärdilär, sıra vardır. Biz yalnızdık, neçin deyni çok kişi olacaktı, возможно, sıymayacaktık. Siz birazcık herkeziniz kendiniz için annadasınız. Çünkü bilerim, ani liţeyä geler uşaklar üürenmää, üürenicilär diil sade Gagauziyadan, ama Moldovanın üülen tarafından, merkez tarafından da gelerlär uşaklar. Михаил, вы откуда? Чадыр-Лунга. Если чуть-чуть рассказать о себе, почему пошли в данное учебное заведение? Меня вообще отец направил в заведение, потому что множество из моих родственника как бы там учились и очень хорошо поступили в Турцию, в Кишинёв, как бы сейчас прилично имеют нормальную профессию и хорошо зарабатывают. Отец знал, что там учат английский язык, что учат турецкий язык, как бы языки — это всегда хорошо, поэтому меня туда отправили. Ну, родители, как правило, правильные шаги делают в направлении своих детей. А вам нравится самому учиться в лицее? Да, очень нравится в том плане, что в прошлой школе очень, в том плане, что сами учителя английского, турецкого не знают русского языка, и ты полностью с ними разговариваешь на английском или на турецком. Как бы в большинстве школ так происходит, что очень много разговаривают на русском во время английского урока. И это плохо, потому что надо развивать общение в этом плане. Вам языки нравятся? Да, очень. Английский. Elizaveta, biraz kendiniz için annadasınız. Bän Komrattan. Bän taa ilk klastan bilärdim, ani o okula gidecäm. Bana annem annattı o okul için. Bän edinci klasta çok ii üürendim, ani gitmää o okula, ani üürenmää orada. Orada var yurt, neredä gelerlär Vulkaneştän, öbür kasabalardan, da yaşarlar orada. Ani üürenmää dilleri. Erindä olsun. Da. Dilleri üürenmää çok ii, türkçä, inglizcä. Siz angı dili kaabil ettiniz? Türkçä. Türkçeyi. Nereyi katılêrsınız, bekim, var nesoy çevrelerä, nesoy yaşamak liţeydä geçer? Çok ii, çok мероприятиялар olêr, çok musaafir geler. Bu liţey için işittim kendim büük kardaşlarımdan. Ani onnar üürendilär orada. Şindi onda islää bir положение, demäk, var yaşamasında da. Bän koydum kendimä bir цель, gitmää oraya üürenmää. Я никогда не был в Турции, для меня это были такие эмоции, что вот мы с Артёмом уже находились в Турции, и мы не могли поверить, что мы, типа, там. Вот как-то, не знаю, мозг не воспринимал, что я вот не на родине, там, в Чадыр-Лунге, а вот в Турции. Они теперь увидели воочию это всё. Да. И они как бы подтвердили то, что действительно Турция — страна, которая заслуживает, чтоб туда ездили, учились там, работали там. В общем, впечатлений было много, незабываемых. Taa nesoy anmak gözäl sizdä kaldı bu gezintidän? Görerim, askılar önünüzdä beyciklar için. Beyciklarlan, ölä mi? Bunnarlan gezdiniz. Neredä adlarınız yazılı, festivalin adı. Bölä bir giyim Mihaildä görerim, çünkü oturêr musaafirlerimizin başında. Önündän hem dä ardından. Balkan şehirleri işbirlii Edirne platformu, Balkan gençlik buluşmaları. Sevinerim, ani gitmişsiniz, sevinerim, ani gördünüz bu devleti dä içindän. Oldu kolayınız eni dostları edinmää. Kuvet, saalık sizä dilerim eni üürenmäk yılına. Sizä dä, önceliklän dä üüredicilerä. Çok saa olun. Saa olun. Saa olun, ani bizimnän idiniz bu sabaa vakıdından. Bizimnän birliktäydi Balkan gençleri festivalindä pay alannar, Süleyman Demirel adına Moldova-Türk liţeyindän üürenicilär, üüredicilärlän birliktä bizimnän dä Mariya Georgievna Stançeva, üüredici rus dilindä literaturasında, bizimnän birliktäydi Mihail Marinov, yanında oturêr, Elizaveta Çernioglu hem dä Artöm Tülümen. Hepsi uşaklarımıza dileeriz gözäl bir günü. Buluşacez taa sizinnän dä. Programamız da ilerleer.